Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó. Alhamdulillah, gom así. Tóile aijja saiyum de añára number 4 yián tóriya. Read mani foro. Kuku and Zozo. Kuku ar Zozo. Kuku and Zozo are brothers. Kuku ar Zozo bái. Tóile Kuku loiyóre ar Zozo loi tará bái. Kuku is in grade 9. Kuku óilde grade 9 or mazé. Grade 9 or ancto class eriya. Tóile Kuku zibá asé ancto class or mazé hoiló de eriya. But kintu Zozo is in grade 8. Zozo zibá asé ibá grade 8 or mazé, sát class or mazé. Everybody, fottí ezzone, fottí maincé, likes them, ítarare fosón goittó. Kuku edde Zozore eriya. They always speak, ítara hámica hotá hoitó, politely, izzot gorí, to their parents, ítarar ma bafor ikká. Ítarar ma bafor ikká mani ítarar ma bafor loi beci izzot gorí hotá hoitó. Teachers, ustad ókkol loiyóre, and friends, ar fuañijja ókkol loiyóre. Tóile ken hoiyé, they always speak, ítara hámica hotá hoitó, politely, izzot gorí, to their parents, ítarar ma bafor ikká, mani ma baf loiyóre, teachers, ustad ókkol loiyóre, and friends, ar fuañijja ókkol loi. They, hítara, can, farito, read, fori, and write, ar lekí, very well, beci bála gorí. Tóile they can read and write. Tará farito fori ar lekí. Very well, beci bála gorí. They read, ítara forito, clearly, saf gorí, and loudly, ar dhoóñr dhoóñr gorí. They also enjoy, ítara yiáno enjoy goittó, also mani aró, yiáno ekí mana. They also enjoy, ítara aró enjoy goittó, doing, gorí gorí, sums, ísaf ókkol. Tóile ítara aró enjoy goritó, kúci goittó, gorí goríyore ísaf ókkolore. They always do, ítara hámica goritó, their sums, ítarar ísafore, carefully, úciyar gorí, and correctly, ar sóiyi gorí. They, hítara, can, farito, ride, solai, a bicycle, ekkán saikel. Tóile they can ride a bicycle. Ítara farito solaiyóre ekkán saikel. They, hítara, swim, añsuittó, and play, ar kélaitó, football, futbolore, too, borabor. Tóile tará zeéndilla añsuritó héndilla futbolore yó kélaitó hoódde eriya, too mani borabor. Tóile ítara añsuittó, they swim, tará añsuittó, and play football, ar futbolore kélaitó, too, borabor. They are good footballers. Ítara bála footballers, futbol kéloiya. Last Saturday, goto cúnibaror din, they and their friends, hítara ar ítarar fuañijja, Kuku edde Zozo ar ítarar fuañijja ókkole, played, kélaiyé, against, unda, hélaf, Basic Education Middle School nong 16. Tóile Basic Education Middle School 16 nombor ziyán asé, mani high school no, nisop takkar school, adá class, ek class, dui class fora diya, Basic Education Middle School hoódde yián oriya. Tóile school yián lombor óilde 16 lombor oriya. Tóile Basic Education Middle School 16 lomboror fuaindor loiyóre ki goijjé, tará kélaiyé. Goto cúnibaror din they and their friends, ítara ar ítarar fuañijja ókkole, played, kélaiyé, against, unda. Mani unda mani zibbat diya di kélaiyé de eriya. Hontarar loiyóre? Basic Education Middle School nong 16. Basic Education Middle School 16 lomboror fuaindor, mani 16 lomboror school fuaindor loi hoilé óibo. 16 lomboror schoolor fuaindor loi tará kélaiyé. They, hítara, played, kélaiyé, very carefully, beci úciyar gorí, but, kintu, the boys, fuain ókkol, from nong 16, zará 16 lombor schoolottú aiccé ítara, played, kélaiyé, carelessly, behúcai gorí. Kuku, Zozo, Kuku ar Zozo, and their friends, ítarar fuañijja ókkol, won, zitté, the game, game or mazé. Zibá bol kéla game diye, íbar mazé ki goijjé? Zitté. With three goals, tinnó ki loiyóre? Gol loi, to one, uggúa loiyóre. Tóile tinnó edde uggúa gol loi tará ziti giyói. Tóile ítara Kuku, Zozo ar ítarar fuañijja ókkole di faijjé tinnó, 16 lombor schoolottú fuain aiccé de ítara uggúa di faijjé hoódde. Tóile tará nain ói diyé né. Everybody, fottí ezzone, said, hoiyé, that, ki hoiyé de hoilé, they played, ítara kélaiyé, very well, beci bála gorí. Answer the question, juab do, sual inor hoóra. Who are the brothers in this story? Hon tará bái e story gánor mazé? Tóile juab diba, Kuku and Zozo are brothers in this story. Hó zagar mazé nam kukur de zozo lekí diyóre, yiántu gura lekí diba. Ítara baade eribo. Who is in grade 8? Honnúa ancto kelasor mazé, hát kelasor mazé? Tóile Zozo. Tóile Zozo is in grade 8. Zozo ancto kelasor mazé, bas. Ancto kelas mane hát kelas eribo. Does everybody like them? Fottí zone ítarare fosón goittó né, fottí maincé? Tóile yes diyóre, everybody likes them. Fottí zone ítarare fosón goittó, mugga s diba like ir fore. Do they speak? Ítara hotá hoitó né, politely, izzot gorí, or yáto rudely, náki beyadob gorí, to their teachers, ítarar ustad ókkolor híkka? Tóile tará hotá hoitó né izzot gorí náki beyadob gorí, ítarar ustad ókkolor loi hono diriya. Tóile no diba. No diya foribó, entu bana, they speak politely to their teachers, yián lekí loiba. They speak, ítara hoitó, politely, izzot gorí, to their teachers, ítarar mastor ókkol loi. What do Kuku and Zozo like doing? Zozo de Kukuye ki gorónnan fosón goittó? Tóile sums hísabe eri. Kuku and Zozo likes doing sum. Kuku and Zozo diyóre, likes diyóre, doing diyóre, sum lekí diba, hísab gua sum iyan mazé ya. E sum ibá lekí diba ya. Hoçé giyé ibá? E sums ibá lekí diba. Tará hísab gorar fosón goittó. How do they do their sums? Keéngorí hítara goittó hítarar hísabore? Tóile hítarar hísabore tará keéngorí goittó? Correctly edde carefully ri. Carefully and correctly hoiyé de no? Tóile juab diba de, they do their sums. Hítara goittó hítarar hísabore carefully and correctly, huciyar gorí ar sóiyi gorí. How do they read? Ítara keéngorí forító? Huciyar gorí forító. Tóile they read carefully, tará huciyaror sáñte foittó. How did they play football last week? Keéngorí tará futbolore kélaiyé goto haftat? Tóile huciyaror sáñte kélaiyé hoiyé de na? Tóile diba, they played, ed barái diba y r fore. They played football, ítara futbol kélaiyé, last week, goto haftar mazé, very carefully, beci huciyaror sáñte, very carefully lekí diba lastottu. How did the boys from nong 16 play? Keéngorí kélaiyé fuainníne 16 nombor iskulottu aiccé de híin eriya. Tóile they played carelessly. They played diyóre uwa carelessly yián lekí diba. They diyóre played diyóre carelessly yián lekí diba deri. What did everybody say? Fottí maincé ki hoiyé about Kuku Zozo? Kuku edde Zozor babute and their friends' team. Tarár fuañijjar teamor babute. Team hoilé zibá 11 zon, 11 zon party go bol kélawa. E 11 zon ibá go kiya team no né? Tóile hoóde fottí maincé ki hoiyé Kuku edde Zozo ar ítarar fuañijjar teamor babute ki hoiyé hoódde. About mani babute. Gom hoiyé deri, ítara bála gorí kélaiyé hoiyé de na. Tóile everybody said, yián diba diya. Yeah, everybody said, that félai diba. Everybody said they played very well. Fottíek maincé hoiyé tará bála gorí kélaiyé. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.